Pamiarsa, Polri mawali nyiagayang makudang-kudang pamargi ring sajeroning nampenin arus balik libur Lebaran warsane mangkin. Makatah rekayasa lalu lintas tur penyeberangan pacang kamargiang malih ring masan arus balik. Arus balik masan libur Lebaran warsane mangkin katarkayang pacang mamargi ring tanggal 8 Mei sane jagi rauh. Ring sajeroning nampenin arus balik, Polri sampun nyiagayang makudang-kudang pamargi antuk nambakin kemacetan. Pamekas ring pelabuhan penyeberangan, kepolisian sampun maprakanti sareng Kementerian Perhubungan, mangda pang nenten kosek ring pelabuhan malarapan nyiagayang kawontenan kapal antuk ngayahin penyeberangan. Lianan punika ring jalur darat, rekayasa arus lalu lintas sane sadurungnyane kamargiang ritatkala arus mudik, pacang kamargiang malih antuk nampenin arus balik utamannyane ring margi tol. Mulai hari ini sudah terjadi peningkatan di beberapa ruas, khususnya wilayah Jawa Barat yang mengarah Jakarta, sehingga kemudian kita juga tentunya mempersiapkan strategi-strategi dalam hal menghadapi arus balik. Sama seperti pada saat mudik kemarin, maka rekayasa ataupun strategi-strategi mulai dari bagaimana mengatur contraflow, kemudian pengaturan one way, termasuk juga di wilayah Bakauheni yang juga akan terjadi masyarakat yang akan kembali ke wilayah Jakarta. Ini juga tentunya harus kita antisipasi. Pak Menhub saya kira sudah mempersiapkan langkah-langkahnya untuk menambah kapal, termasuk juga mempersiapkan tambahan-tambahan dermaga sehingga kita betul-betul bisa mengurai kemacetan yang ada. Kemudian rest-rest area di sekitar Bakauheni juga tentunya sudah kita persiapkan sehingga kemudian masyarakat yang harus mengantri bisa beristirahat di rest area sambil menunggu informasi dari petugas tentang kesiapan kapal dan dermaga yang kosong, sehingga kemudian masyarakat bisa menunggu dengan nyaman. Anut ring pawarah saking Presiden Joko Widodo, Kapolri taler nguduhang majeng krama mangdane nenten mawali ritatkala puncak arus mudik. Tetujonnyane antuk nambakin kemacetan. Nanging samian punika mawali anut ring kahanan suang-suang krama. Reswantara, Bali TV.